أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله كما علمنا أن نحمد، وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, mapuas dayn ha amun ini laung ta pupudjihan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sasanglitan, salingkat-lingkat, amu in isa-isa niya mustahak. Kataurun taniyu, hati niya mapuas dayn ha pamudji taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw taniyu kalupahan, kataurun taniyu in salawat taniyu pa junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na, in tungbas yadtu, magsalawat, in yadtu ma'lum na kātu'niyu. Hangkan tara, di' na biya' manga taki-takihun. Sabab, misan sadja in nasihat kay duun ni Ustaz Zaitun, ha? Na bang paamuhun, di' na sa pamulawan. Kari para, ini piyawak niya aku bitan aku. Na, pagtaat ta kaniya, ha? Pagka siya di' man nagdarungan mari. Ya. Na, in sabab amun kiyasampay na mari, in siya nagtabarru' sin pikilan niya, iban sin sangsa' niya. Maabut pa baranja' niya. Sabab siya pa in nagsukay kāku'. Ito in kaunahan. Oo. Ya. Lisag upat pa iban tunga'. Baya-baya lisag lima. Yadtu na siya pagkakawan ticket. Yun na. Alhamdulillah. In aku ini, manga ini laung ta nataabit mari. Actually, laung sin bahasa Anggalis. Actually, nakamataud na aku na-invite mari, sumagawa', wala' tiyakdir sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan. Amu in kahupuan niya. Misan pa biya' diin in kaagi ta, in baya' ta, bang di' hitungut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha, way na mahinang ta. Hati niya, in adlaw ini, atawa kan in waktu ini, amu ini in dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, izin kātu'niyu amu in makapagbay mata, makapag ini muzakara, makapagkita'i, iban laung ta makapagseminar, atungun sin parakala' pag-agama. Labi-luba' na, yari kita ha lawm sin bulan, amu in sarayaw-rayaw, napi', atawa kan pini' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha katan bulan, ha lawm sin hangkatahun. Na, muna-muna, di' pa kita makadtu laung ta maniyu'-tiyu' pa parakala' pagpuasa, iban parakala' bulan Ramadan. Sabab in katan lecture sin manga sila kaguruhan, misan pa unu in topic, bihan. Makadtu ra, ha duhul man, makadtu pa parakala' sin pagpuasa ha bulan Ramadan. Sabab sin amun yari kita ha lawm sin bulan Ramadan. Amu in laung ta in aturan niya. Na, in kita ri, mari na kita pa kuun. Sabab karna', in manga parakala' kakahinang ini, manga amal ibadat. In yan, hati niya parakala', sakaula-ula, iyanggautaan ta in amu in pardaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parakbusun ta, anggautaan, hinangun, in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in laung ta hakikat niya. Sumagawa', in makauna dayn didtu, amun ini kalagihan baha' subay ta hatihun, iban ini lilayun marayaw. Amuna in panagnaan sin kiyalukis ha lawm sin Qur'an Mahamulya. Muna-muna, bang ta ukabun in Qur'an Mahamulliya. Amun ini, mushaf. Misan di' ini makajari, ya. Awn pa di' ini. Hati niya bang biya' maglaul, ha? Kaya tuta ka na yung microphone. Bang biya' maglaul. Sandali, makamdus ba yung barang ini? Makamdus. Ustad sa, kuwan? Bukun kaw ustad ini yang kamal. Ustad Mubin. Mubin? Mubin. Bukan gimana tu? Ustad Mujib, iban Ustad Mubin. Allahu Akbar. Barakat. Rijiki' sa dakula' in makapag-ila-ila ini. Iban sin biya' kanila ini. Manjari. Biya' na sin Nabi, tumagna' kita didtu ha puunan. Bang usulun ta in puunan sin parakala' sin kita manusiya', di' da makaguwa' dayn ha duwa bawgan pana. In duwa bawgan pana, bang biya' katu', bang bahasa Anggalis, laung niya, close parenthesis. Awn sana, biya' pindakus niya. Iban bihan. Di' kita makaguwa' dayn didtu. Atawa, laung sin manga sila maas-maas, manga kamaasan yadtu, di' kita makaguwa' dayn ha duwa kabtang in kahaupuan niya. Ikaisa, min. In hati sin min, dayn. Dayn diin? Min Allah. In kitaniyu katan, dayn ha Allah. Yadtu hambuuk laung ta lilayan sin manga ulama. Sumagawa', biya' diin dagbus sin amun in kita dayn ha Allah. Bukun biya' sin amun ini laung ta upama niya, qiyas ma'al fariq, biya' sin bulan niya. Bukun. Sa' kaula-ula, di' kita diyumuwa' atawa miyunaksu. Bukun bihadtu. In hati sin in kita dayn ha Allah, in kita bakkas. Bakkas atawa kan limpa. Bakkas atawa kan limpa sin kudrat, iradat sin Allah. Bakkas atawa kan limpa sin kudrat, iradat sin Allah. Bukun sadja kita. Agad in katan kalangit-langitan, katan bituun, agad in katan bituun, iban sin katan laung ta gumi. Adakala awn pa gumi, dugaing dayn sin gumi taniyu ini, amu in kiyahulaan taniyu, oh, yadtu harus ini hukuman niya. Makajari. Bukun hati niya mustahil. Agad yadtu katan, in katan sin wujud. Iban in katan sin makhluk, in yan bakkas atawa kan limpa sin kudrat, iradat sin Allah. Amu yadtu in bayta' sin manga sila ulama tawhid. So, hati niya, min Allah, in kitaniyu dayn ha Allah, hati niya, bakkas kita iban limpa sin kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, harap pa kaniya, in ending niya. Ha. Ila Allah. Harap ta ra madtu magbalik kaniya. Ila Allah, hati niya, wayruun da tuud dapat, sambatan sin maas-maas, wayruun magkahinang batu di ha babaw bumi. Na, huna sa, sambil ini, sambil in kabatu-batuan, mansur katan, handuk yan. Mabiya' tapung. In kita dayn ha Allah, way da tuud dapat, muwi' da kita madtu pa Allah. Laung sin Tausug, mahambis kita madtu pa Allah. Hangkan na yan bang in Muslim kugdanan musiba. Ha, parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. In sipat sin manga bariman, apabila sila, amuna in manga sila, apabila paratungan sila, kugdanan sila musiba, atawa kan kasusahan, mamung sila. In sila mamung atawa kan kumabtang, إنا لله وإنا إليه راجعون. Amu yadtu in kahaupuan sin amun parakala' ta ini. Yadtu ikaisa. Hikaruwa, parakala' pag-iman. In parakala' pag-iman, nasabbut ha panagnaan sin Suratul Baqarah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. In alif, iban sin lam, iban sin mim, ha? Huruf siya. Bang pa katu' batang. Batang kali pagkaga, laung niya batang Qur'an. Hati niya huruf. Harf. In yan, harf atawa kan huruf muqatta'. Nabubuta'-buta'. Butas-butas siya. Alif, lam, mim. Panagnaan sin Suratul Baqarah. Kabakan mu isab didtu ha taasan, biya' manga laung niya, Yasin. Yasin. Awn niya hambuuk da. Qaf. Awn Nun. In manga yan, manga huruf muqatta'ah. Mu'jizat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittifaq in katan ulama. In maksud, tuput Allah Subhanahu wa Ta'ala in makaingat. Sumagawa', mayta' yan biyutang ha kaibanan laung ta surah, ha panagnaan. Sa kaula-ula hipagpahimati. Bang upama kunu' ini mag-iskul, kiyas pa alpari. Bukun ka. Yadtu in manga kabataan naglalangug-langug katan, pagsakali pagkarungugan nila na, magbagting. Ha? Yadtu na nagbagting. Hati niya, miyabut na in waktu pag-iskul. Atawa kan magbagting biya' malanat laung niya. Magpun, duun ha kuwan niya, oh. Ha plaza yaun, yan. Hipagpahimati. Manjari. Nagparman in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayat yan. Ayat. Alif Lam Mim. Sa kaula-ula, in yadtu garas. Hati niya, pagpahimati. Awn parakala' dakula' hibayta'. Bukun ka, bang ini, nahihiwala' diyan in katan murid, no, magbagting na sa. Bagtingan sin mastal. Atawa ka awn da, bagtingi na laung niya. Mapag-unsad tu, humundung katan maghimu'. Amun katan naglalangug, nagdi-discuss, nagmi-meeting, humundung katan. Waktu matu pa unahan. Na, dungug kamu laung niya, awn ini hibayta'. Parakala' important. Upama niya, kunsum, in kitaniyu, holiday, way class. Atawa unu-unu na. Yadtu pangupamahan. Qiyas ma'al fariq. Walillahil masalul a'la. Dayn ha manga maksud sin amun laung niya, awn manga hurup ha panagnaan sin surah. In yan, pagpahimati. Awn parakala' dumatung dakula'. Pag'ubus, ذلك الكتاب لا ريب فيه. Amu tuud yadtu in parakala' dakula' hibayta' sin Mahasuchi Mahatinggi. Yan. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Hati niya, bang ta sinugun magkulang maglabi, in kitab Qur'an yan. Dha, In hati sin dha, ha? Hati niya amuin. Dha. Ubus yadtu in ka yadtu, hati niya amun ini kuwan niya. Amun miyuhatag. Dhalika. Biya' sawpama in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha? Na, miyuhatag madtu kaniya in Qur'an. Muna-muna madtu kaniya. Sa, so, dhalika. In kitab Qur'an ini Muhammad, miyuhatag madtu kaniya. Dhalika. Ka, hati niya ikaw. Na biya' sin Nabi Allah Musa, iban sin Nabi Allah Harun. Dhalikuma. Dhalikuma. In hati niya, duwa sila. Duwa. Awn dhalikum. Hati niya katan kamu. Kausugan. Bang laung niya, dhalikunna, katan kamu kababaihan. Allahu Akbar. Manjari, bang in sipat hati niya malayu' na, malayu'. Atawa kan nanggi' in Allah Subhanahu wa Ta'ala pangupamahan, sumabbut siya. Ulaika. Ulaika ala hudan min rabbihim. In sila yadtu, hati niya, malayu'-layu'. Pagka in dhalika, masuuk. Masuuk siya. Sa' kaula-ula in Qur'an mahamulya, misan pa siya piyaturun awn na 1433, 1443 katahun na. In lugay sin amun ini kapaturun atawa kan piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in amun laung niya, "Iqra bismi rabbikal ladhi," di' na, bukun ka. Bukun in hati niya, yan pa in Qur'an, ini laung ta, didtu timagna', bukun didtu. In timagna' amun pagpanaug. Adapun in Qur'an mahamulya, in siya nabilang dayn ha manga, dayn hambuuk sipat sin Mahasuchi Allah. Hambuuk siya sipat sin Mahasuchi Allah. Hangkan na bang mu maanahan in Qur'an, laung sin manga ulama, Qur'an, kalamullah al-muta'abbad bitilawatihi. Kalam sin Allahu Ta'ala, amu in bang mu siya mabasa, mahinang mu ibadat, awn pahala' mu. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Di' siya kasuran sala' atawa aib atawa kasaan. Di', wayruun li'lian suran niya. Sibu' da, in limabay, nasusungun in bihaun di', mayta' yan. Bat sabab in siya agad pa sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabbut ha lawm sin sipat kawhaan. Kung ta Allah niya sipat kawhaan, na awn didtu, laung niya al-mutakallim. Sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? Tabiya', katus tabiya', ha? Mahasuchi in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun siya umaw. Bukun. In siya magkabtangan. Hangkan na ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وكلم الله موسى تكليما. Biya' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in Musa nagbichara. Manunjuki awn sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-mutakallim. In siya magkabtangan. Yan. Amu in kaisa. Hikaruwa parakala', ذلك الكتاب. Hati niya, O Muhammad, in damikkiyan sin Qur'an, in siyabbut kitab. Bukun pa Qur'an. ذلك الكتاب. Sumagawa' in maana sin al-kitabu amuna in Qur'an. Bukun unu-unu kitab, bukun Tawrat, bukun Injil, bukun ini Zabur, bukun unu-unu kitab. Unu in ini pangilahan ta didtu, amun alif lam mim, al-kitabu. ذلك الكتاب. Bang atu niya kitabu sadja, kitabu. Na, makajari unu-unu kitab. Pagkayan, al-kitabu. Hati niya amuna in kitab ini kahinapusan piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in Al-Qur'anul Karim. Na, qiyas ma'al fariq. Bang laung niya, in yaun, bahasa Arab, in yaun laung niya usug. Rajulun. Rajulun. Hambuuk usug. Bang laung niya, dhalika, ha? Dhalika ar-rajulu. Taga alif lam. Amu yan laung niya usug. Amu yan usug marayaw. Oo. Sa' kaula-ula nakabidda' in sipat niya. Yan. Awn san pa katu', bang niya ini biya' kuwan, laung niya, sa' basa. Amu yaun laung in usug. Oo. Hati niya pipisan. Yan. Champion. Bukun ordinary pag ini in siya. Oo. Usug marayaw. Amu yan laung in usug marayaw. Ar-rajulu. Na in Qur'an Mahamulya, bukun sadja siya kitab. Bang laung niya kitab, na madtu makajari in darajat niya sumunu'. Sa' laung niya, dhalikal kitabu. In damikkiyan sin Qur'an yan, in kitab Qur'an, amuna in kitab puntukan in darajat niya. Mayta'? Sabab sakup niya in katan luun sin manga kakitaban nakauna. In luun sin kitab Tawrat, Injil, Zabur, iban sin Suhuf Ibrahim wa Musa, yaun na katan ha lawm sin Qur'an. Misan kaw di' na madtu pa library, maglawag sin unu, mamasa ku isab kitab Injil atawa kitab Tawrat, yaun na ha lawm. Sarta', in amun kakahinang sin manga sila nakauna, pindahan nila in kitab Tawrat, awn ini nila, pindahan, panlagian na, panun siya tu, mamayta' in manga ini, kuwan nila, manga kapanparian nila, laung niya in yan, dayn sa Allah Ta'ala. Ay, ikaw sila tu in naghinang-hinang. Biyayta' yadtu ha lawm sin Qur'an, biyukisan. Biyukisan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita di' makipu. Na, manjari in Qur'an, nahinang siya Al-Kitabul Muhaymin. Uy, laung unu ba in Al-Muhaymin? Hati niya, Al-Kitabul Muhaymin, nakandut niya, nasakup niya in katan luun sin kakitaban nakauna. Mayta'? In sabab dakula', hambuuk. Hambuuk dayn ha manga sabab, ha bayta' sin manga sila ulama. Bihan. Sabab karna' in siya amuna in kahinapusan kitab dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala piyanaug. Way na kitab hipaturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala makuwa' sin Qur'an Mahamulya. Amuna ini in kahinapusan. Sa' kaula-ula di' na kita humajat kitab dugaing dayn ha Qur'an Mahamulya. In kagunahan ta ra kuman amu in hadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sunnah sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, in siya, in capacity niya, atawa kan in responsibility niya, in kewajiban kaniya, mangnilay, mangnilay sin kitab Qur'an. Mangnilay sin manga ayat. Put mayan, ha waktu in Rasul sallallahu alayhi wasallam buhi' pa siya, wala' niya lilay in katan ayat ha lawm sin Qur'an. Bang in Qur'an bahagiun ta upama niya, walillahil masalul a'la. Bahagiun mag-upat. Ha? In hangkabahagi', kiyapin. Kiyapin sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wala' niya tiyapsilan. Wala' niya lilay ha manga sahabat nakauna. Kiyapin. Mayta' yadtu? Muna-muna, di' kahatihan sin manga sahabat. Sabab karna', sakurang-kurang, sakurang-kurang. Oh. In manga ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? Sakurang-kurang niya tu, laung sin kaibanan upat parbahagian. Upat parbahagian niya. Hati niya upat kategori. Hikaisa laung niya, ayat al-ahkam. Manga ayat manunjuki pa kahukum-hukuman. Hukuman sin pagdagang, hukuman sin pagbi, hukuman sin pag-asawa, sin pagbana, Allahu Akbar. Hukuman sin pag-utang, biya' hukuman sin amu in idda, hukuman sin katan sin kahukum-hukuman amu in, ha? Mahinang sin manusiya', awn sadja hukuman niya ha lawm sin Qur'an Mahamulliya. Ayat al-ahkam. Sumagawa', bang mu kitaun, wala' yadtu in manga ayat ahkam yadtu piyun sin Allah Ta'ala hambuuk surah. Way. Mayta'? Adakala, upama niya, sambahayang. Awn kabakan mu Suratus Salah. Surah laung niya, sambahayang. Way. Way Suratus Salah. Ya. Manjari in parkala' sambahayang yaun kiyanak sin Allahu Ta'ala. Kabakan mu ra nasabbut ha Suratul Fatiha, kabakan mu ra Suratul Baqarah, kabakan mu ra Surat Al Imran, kabakan mu ra Suratul, yaun kiyanak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil madtu pa amun sahawpu'-hawpu' na surah. Yaun na Suratul Baqarah, amu in sahaba'-haba' surah. 2000 jari bantunga. In Suratul Baqarah. Manjari in sahawpu'-hawpu' na. The shortest. Amu na in Suratul Kawthar. Yadtu pa nakalamud in sambahayang didtu. Bukun ka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. Pag-ubus, sambahayang siya pu. فصل لربك وانحر. Allahu Akbar. Hati niya yadtu didtu ha kahinapusan, nasabbut isab in sambahayang. Di' ya paragnan, kiyanak-kanak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yadtu, hati niya, uslub sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mahasuchi Mahatinggi. Ha supaya kaw di' sumuhun. Kiyatutumtuman mu sadja in parakala' sambahayang. Bang parakala' sambahayang in pagbicharaan. Oo. Manjari umukab kaw surah ini, yaun da in sambahayang. Madtu kaw pa next surah, yaun da in sambahayang. Hati niya, tattap kiyatutumtuman mu sadja in parakala' sambahayang. Di' kaw malupa, di' kaw maligap. Sabab kiyatutumtuman kaw, misan kaw hawnu umukab, sambil madtu pa amun إنا أعطيناك الكوثر, yadtu pa. فصل لربك وانحر, yadtu pa. Sambahayang nasabbut pa. Rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya in manusiya', sabab kiyangānan siya manusiya', hambuuk dayn ha manga panukil sin manga ulama, hati niya, insan daran magkalupa. Manjari kiyatutumtuman siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, every now and then. Ha tiyap-tiyap surah, kiyatutumtuman siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Yadtu hambuuk ini laung ta sabab karna' in Qur'an amuna in ini kahinapusan kitab dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa, sabab karna' in Qur'an nakandup niya na in katan parakala'. Na magbalik kita madtu pa ayat, ini kaysa Ayatul Ahkam. Hikaruwa, laung na ayat muhkamat. Unu isab in ayat muhkamat? Manga ayat piyatatarrang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matarrang. Laung sin Tagalog, maliwanag. Laung sin ini Chavacano, ha? Tau Sambuwangan, Chavacano sana. Iban, agad dapat in Basilan, mag-Chavacano na isab. Mas klaro, mas disente. O, klaro. Oo. Maliwanag laung niya. Oo. Masawa pa laung niya dayn sin bulan. Yan. Manga ayat masawa, matarrang. Klaro magtuy. Laung niya, وأقم الصلاة. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Upama niya. Palinduga in sambahayang. Hati niya bukun sadja hitunay. Sabab bang laung niya أد الصلاة, tunayan in sambahayang. In guwa' niya, Allahu Akbar. Pag-ubus, Assalamu alaykum warahmatullah, Assalamu alaykum warahmatullah. Ubus na. Hati niya nakatunay na sin sambahayang. Kiyatunay niya na. Sumagawa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha, nakallag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kasapawan. Wala' niya iyan tunayan in sambahayang. Hisiyu in nag-iyan tunayan in sambahayang yan? Manga kaimaman, iban manga ulama, manga madhab, tunayan laung in sambahayang. Ampa in Mahasuchi Mahatinggi, wala' siya nag-iyan tunayan in sambahayang. Sa' laung niya, palinduga in sambahayang. Amuna in ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ويقيمون الصلاة. Sipat hikaruwa sin manga bariman, in manga bariman amun sabunnal, in sila, piyalilindug nila in sambahayang. Biya' diin na ku sin magpalindug sin sambahayang. Sa kaula-ula nahinang na kabuhi'. Di' magkabutas-butas, kay ha lawm sin pangatayan mu. Iban sin pangannal mu. Sa kahaba' kaw malupa, patumtuman na isab kaw sin ini Bilal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yadtu na isab kaw kumawas. Allahu Akbar. Nahinang mu hantang ini nyawa ihan. Yadtu ayat muhkamat. Matarrang. Hikatu, parbahagian. Ayat mutasyabihat. In ayat mutasyabihat, opposite sin ayat muhkamat. Unu in hati sin ayat mutasyabihat? Ayat laung niya bang biya' katu', ha bahasa ta, bukun matarrang. Wala' piyasawa sin Allahu Ta'ala. Bukun isab kangānan mu tigidlum. Dugaing tigidlum. In yaun ayat mutasyabihat, hati niya in manga ayat yaun parakala' manunjuki pa ghaib. Biya' sin unu. Sa' ngiyanan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung niya, الرحمن على العرش استوى. Allahu Akbar. Nasabbut in Arash. Na, bang masabbut in Arash, in yan dayng ha manga ayat mutasyabihat. Sa kaula-ula, ha? Ha bayta' sin manga ulama, piyanglangan in magtulisi sin Arash. Sabab, amut na kaw magtulisi, ampa magtulisi sin Arash, yan pa na kaw, tabiya' na, tabiya' pa na kaw malawm, yan pa na kaw masa. Mayta', agad pa ayat mutasyabihat. Ghaib siya. Ilmul ghaib. Na maya laung niya piyalamud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mawn pa laung sin Qur'an. In jawab, uy, na mayta' isab kaw magreklamo? Mayta' isab kaw magreklamo? Oh, bihan. Bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala hilamud niya in unu-unu katan, way unu business mu, way parakala' mu. Laung sin Tagalog, wala kang pakialam. Laung sin English, mind on your own business. Mayta' kaw magreklamo, mangbibilang manga ayat mutasyabihat. Buat malaingkan, laung sin manga ulama, awn hikmat niya. Ha supaya biya' madtu ma-satisfy kita, gumanggang in kuwan ta. Mayta' yadtu, mayta' yadtu. Sabab kariyatan sin manusiya', awn laung niya curiosity, mag-asubu sadja. Bihan. Bukun sadja sa bata'-bata', yan pa na sa lumaas na. Oh, laung sin manga ulama scientist, amun manga ini scientist, sin manga tau puti', laung niya bata'-bata', ginisan na sa niya asubuhun. Unu na, nabulan. Unu in yadtu na, suka. Awn sana, ama, unu in yaun. Na laung niya, kuwan sa, lagtaw. Na laung niya, ama, unu in yaun. Na niya laung niya, lutawan. Ama, unu in yaun. Na advertisement. Hati niya mangasubu, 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 mangasubu. Bata'-bata'. Sumagawa', bang mu lilingun, sambil pa manga tau maas, awn na magpangasubu. Oh, manjari. Mayta' ini, piyalamud sin Allahu Ta'ala in manga ayat mutasyabihat, parahal in yaun, di' da manjari tulisiun. Biya' manga Arash, manga kursi, kursi. وسع كرسيه السماوات والأرض. Nasakup sin kursi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in kalangit-langitan iban sin bumi. Manjari in hakikat sin kursi yan, di' ta abutan. Mayta', di' mabaya' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh. Manjari awn reklamo mu. Laung sin Tagalog, may angal. Oh, wala'. Di' ka makajari makasubu. Bat sabi siya Tuhan Rabbul Alamin. Oh. لا يسأل عما يفعل. لا يسأل عما يفعل. لا يسأل عما يفعل. In Allah Ta'ala di' makajari asubuhun sin hinang niya. Uy, laung mu, "Ya Allah, mayta' kaw naghinang bud?" Ay, ikaw na. Tawakkal. Awn hikmat niya. Sa kaula-ula in mag-iman, bukun in hati niya subay mu kaingatan. Bukun. Bukun in hati niya subay mu kaingatan katan. Magsukul na kaw, piyaingat na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kaibanan. Hibutang ta manga 30%. Atawa manga bang bahagi' magduwa, piyaingat ta kaw in tunga', in tunga', ay na ka magsusa. Oo. Sabab, di' kangānan mag-iman atawa magparachaya, bang mu kaingatan na iban kikita' na. Upama niya, mangasubu aku kaniyu, sa upama niya, Ustadz Bobby, yari kaniyu. Laung ku, magparachaya kamu, in hi Ustadz Bobby, yari limilingkud ha dapit ku pa lawa. Magparachaya kamu. Na, ito ang mga nanguun. Sumagawa', in sambung niya, tabiya' ka, tabiya'. Imatap da, kimugdan da, way ra. Kimugdan da, way ra. Biya' sin tau Basilan. Zaman na makuan na ito, sin manga kamaasan, in kami tau Tuburan ba? Tau Tuburan kami. Didtu ha kuan na ito. In panahuan namu', Lamitan. Sumagawa' in place of birth ku, ha Port Holland, Port Holland Maluso. Sa' wala' aku nakadtu, minsan hangkan minsan. Nag-emergency, magpahinang in kuwan, magpahinang unu ba? Birth certificate, laung sin pangtungud ku, bakal na ba masla, awn laung niya didtu Port Holland, classmate ku maghinang. Nakadtu na ku laung ku. Na so, suway laung niya ini place of birth mu Port Holland, ha? Maluso. Bat bang aku piyapi, ha? Pirun kimpupu ka ini. Unu ba ito? Gaunan niya ito. Allahu Akbar. Oh, yan. Yan pa naman kaw, biya', magpaibuan na magtuy. Na, bihan siya. Hati niya, laung sin Yakan, matawag sin Yakan di, ha? O manga Yakan di? Sige, kaya ba sila, eh? Aba, aba. Kaya pwede tara. Na, dahil laung niya kaw, mag-Yakan laung niya, Ustadz Manding, Ustadz Buti. Laung ku in classmate ku, katan niya ka. Manjari na aku Tausug, sa' naghula' aku Basilan. Na, malam. Na, hambuuk Yakan, masabbut na information ku na. Ya, ipagpaingat, di ba? Hambuuk Yakan, Usman, kami nagseminar na sa Bagura. Sa Bagura. Oh. Mari, hindi, didtu pa, dahuy. Oh. Sung na bihan, timus na la, open pa namin ini pangasubu. Siya yan niya na. Laung niya, in pangasubu ku laung niya tuwan. Maap da kuman. Pila in bilangan sin hurup ha lawm sin 30 kajul? Baytaan ta tu, nanglindung pangasubu. In pangadji' yadtu, ikhtisas sin manga sila amun ini, manga ulama ulumul Qur'an. Na bukun aku laung ku expert didtu. Oh, bukun takhassus sin ulumul Qur'an. In kami ha da'wa. Usuluddin qismud da'wa. Bang biya' katu' magpasampay, pasablak. Si biya' na sin hinang kami. Laung ku tuwan, maap. Di' ku yan kasambungan. Sabab di' ku kaingatan, wala' ku pa naitung. Way ku naitung. Malaingkan, dihilan ta ku laung ku jawab tiyu'-tiyu'. Ha bayta' sin manga ulama, in 30 kajud, in maana niya napun pa Suratul Fatiha. Yaun duun katan nakasud. Bang mu hawpuun, yan na Suratul Fatiha. Sa' kaulaw-ulaw, bang biyassa mu in Suratul Fatiha ha lawm sin sambahayang, biya' mu ra sa yan nabassa in 30 kajud. So, in lawm sin 30 kajud, yadtu na napun didtu. Oh, yadtu in putsi, yadtu in sanglit. Yadtu ini kuwan, panawag ta, in tawag min Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahmanir Rahim. Yadtu ini pagtag-ipun, إياك نعبد وإياك نستعين. Yadtu katan. Sambil adlaw mahuli, Maliki yawmiddin yadtu. Pun. Manjari laung in Suratul Fatiha, laung pa tau Basilan yadtu. Ya. Sa' nagyakan siya. Oo, piya pa ini, batang Qur'an ini. Sige, alam anu ni. 30 juz pa ini. Laung ku, laung ku. Manjari laung ku in Suratul Fatiha, in laung sin kaibanan, napun pa Bismillahirrahmanirrahim. Na wala' ku na ini madtu kiyasumpa. Bat sabab awn nagbayta', wallahu a'lam. Di' na aku makasaksi'. Amun laung niya napun laung niya Bismillahirrahmanirrahim. 30 kajud, pa Fatiha. Ubus Fatiha napun pa Bismillahirrahmanirrahim. Ubus napun laung niya madtu pa hurup ba. Allahu Akbar. Da yadtu, ini, wala' aku kimabtang sin yadtu, ikaisa, Di' ku kahatihan. Hikaruwa, bukun yadtu ini unu bang unu. Sa' in kita ini nagkaayad. Di' kita mabaya' sin amin akida baed tu. Awn sa mag-akida ba. Na bukun yadtu hati na panulang ta kanila, awn sa, awn na magluk ta tu, ha? Nukta. Allahu Akbar. Na kuri kuwan kahatihan in nukta yan. Ya, in nukta laung niya may period ba? Allahu Akbar. Na laung ku, di' ku kahatihan. Magmaap da aku. In aku laung ku favorite in tawhid. Sa' wala' tuud aku nakabasa didtu amun pagngānan nukta. Wala' ku naabut. Pagsabi pangadjian dayn ha manga Indonesia, manga Malaysia. Dayn kami laung ku didtu ha Egypt, ha Cairo. Sa' awn kapatut nila, sin idea nila. Sa' ampa in maglilay sin nukta yan, di' ku kahatihan. Magmaap, mangayu' kamaapan kaniyu. Na manjari. Laung niya bihadtu. Na laung ku biya' laung in manga sumu kaymu. Kajari kaymu. Na kaya tamu niya kan, bukun sa awe', bukun. Na awe' kaymu. Na awe'. Allahu Akbar. Di' agaran pa tuud action. Na manjari laung ku. Aku laung ku in manga sumu kaymu. Ini pa'in ku hati niya. Bang pa'in ku, bekkat ispereng kaymu. Bekkat ispereng kaymu. Aba, aba, aba. Hindi ka tu, niya pa'in siya. Na, Diyos ku na siya laung, na awe'. Dawit ang takay sa bakura. Allah, bagian ang kamuhan. Natugtug in manga kuwan niya. In manga tau. Lalu niya pa yan kita, nakabaus lang, nakabaus. Nalapiyati ku in tau sa bakura. Laung ku, kamu ikaw may pagyakan, aku makati. Inagi niya laung ku, ini, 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 ini. Jawaban ku siya, sa' bukun tantu siya satisfied. Pagkawag wala' ku naitung in ba, in amun hurup sin Qur'an katuan kadun. Oo, biya'. Giyatusan lihu yaun, natapuan lihu. Limbatus yaun. Bang sura, 114 sura. Bang ayat damikkiyan, nakibuhan. Sa' bang amin batang-batang yaun katan. Diyan, diyan, diyan ini. Bismillahirrahmanirrahim, 19. Bismillahirrahmanirrahim, 19 na magtuy. Da bang Fatiha katan. Iban sin Suratul Baqarah, 2,000 tunga'. Subay kita tinaduman-duman itu. Naman yan. Ubus laung ku, iyasubu ku siya. Tawba silan tu, ha? Alam mo, aku. Manjari laung ku, iyasubu ku siya. Unu in hati sin amun bekkat ni pa'in ni ispereng kaymu. Laung sin ini, bang Tausug, bang sinugun, in hati niya tuwang sinugun. Na, awn sa namisita ku, ha, babai sin bagay-bagay. Manjari nag-meeting na siya, manga duwang kajam iban tunga', way misan diya manga kuwan. Amu paka, ini laung ta royal. Oh. Kuwan misan tubig. Awn niya lubug-lubug, way. Amu paka mineral. Way. Wayruun manga ini tupas-tupas, way katan. Manjari na, in bagay mu tu close kamu. Laung niya, "Tuwan, kain na pa sini." Agad nautas na in lungun-lungun. Nautas na laung in lungun-lungun ku sin hapdi'. Hati niya, grabe na in hapdi'. Amu in hati laung ku sin bekkat ni ispereng kaymu. Hati niya, ispereng kaymu, ispereng. Di' pa ispereng ku, hati niya. Ispereng. Manjari. Magbalik kita madtu. Ito laung kami manga kuwan dyan. Ano ba yun? Permission. Ito pa yan laung kami. Ma-energize ka. Ano yun? Amun kurinti. Na. Manjari. Awn pa. In hati niya in ayat mutashabihat. Ha? Piyalamud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun in maksud, ha? Hipatulisi. Bukun in maksud hipaingat. Ayaw kaw mag-ingat sin Arsh. Ayaw kaw mag-ingat sin kursi. Ayaw kaw mag-ingat sin yaun, sin yaun, sin yaun. Amun manga ayat mutashabihat. Ayaw. Bat sabab, piyalamud yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun in maksud hipapaingat, bukun. In maksud, daakun kaw magparachaya. Mag-iman. In hati niya, bang biyayta' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala lawm sin Qur'an Mahamulliya, ha, kahatihan mu iban sin di', kaingatan mu iban sin di', maabut mu iban sin di', parachayahun mu na sadja. Hati niya, in mag-iman, bukun in hati niya subay mu kaingatan katan. Abutan siya sin adlaw kiyamat. Di' siya makapag-iman. Sabab subay niya kaingatan katan, ampa siya mag-iman. In hati sin mag-iman, amu in magparachaya kaw ha manga parkala' muna-muna, amun wala' mu kikita'. Dayn angay. Wala' mu siya kita'. Di' siya kakitaan mu. Qiyas ma'al fariq. Walillahil mathalul a'la. Biya' sa tubig. Maaf tuwan, tadi, mahinang talaga kuwan. Laung ku kaniyu, magparachaya kamu. Yari hi Ustadz Mubin naglilingkud, dapit ku pa lawa. Bang laung niyu huun, na, wala' itu kimugdan. Bat sabab kikita' niyu. In hati sin magparachaya, amun magkahagad kaw, parahal wala' mu kita'. Magparachaya kaw ha ghaib. Na awn pa hikaupat bahagi' sin amun parbahagian sin ayat, di' ta na isuhung, mari na kita pa amun ayat magbalik. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Na in maana niya, pwede na kita magdagay-dagay sa maana niya sa kuwan. In Qur'an Mahamulliya, wayruun duun kabakan mu ha lawm niya, pagduwa-ruwa atawa pagsyak-syak, mattan in luun niya katan bunnal. Bat sabab, muna-muna in yan, in namayta' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tiyap-tiyap nagparachaya na kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hati niya, ha? Nag-iman kaw kaniya, magkahagad kaw sin katan biyayta' niya. Na namung na siya, in Qur'an Mahamulliya, in kitab Mahamulliya, amuna in Qur'an, wayruun pagsyak-syak, wayruun pagduwa-ruwa, in luun niya katan bunnal. Ay sibu' da ka kiyahatihan mu, kiyapangadjian mu, iban sin way, parachaya, in yaun wayruun salla' niya, wayruun hati in yaun bunnal katan. هدى للمتقين. Hidayat pa manga bariman. Didtu ha taasan sin sura laung niya, هدى للناس. Hidayat, شهر رمضان، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Yadtu panagnaan, هدى للمتقين. Suratul Baqarah in sibu'-sibu'. Mapanagnaan na, ha? هدى للمتقين. Hidayat pa manga bariman, pa manga muttaqin, hati niya manga amun parachaya, iban nagmamawga' pa Allahu Ta'ala. Pag'ubus, siyabbut niya didtu, هدى للناس. In Qur'an laung niya, hidayat pa katan manusiya'. Tabiya' yaun katus tabiya' bukun sadja hi Muslim. Agad hi kafir, hi shirik, hi Nasrani, hi Yahudi, agad katan. Manjari bang tayawn di' hatihun marayaw in pangannal ta nagdurugtul. Hangkan yan sabit namin tumamundaan itu, هدى للمتقين. Hati niya special lugya in Qur'an ha manga bariman sadja. Put mayan di ha taasan, katan. Agad ini ni kapil, tabiya' yaun katus tabiya'. Kapil, iban sin kapil pulpul. Kaya kita mu rin pagbiddaan sin kapil, iban sin kapil pulpul. Nauli na kuman. Jaypun na iban in kuwan. In kuwan, in nasubuhun ta. Agad in shirik. Dugaing in maana. Hati niya in yaun, هدى للمتقين. Amu in manga manusiya' nanayma' sin hidayat. Manjari, tiyayma' nila mayan in hidayat, hati niya amu in pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nagmumpaat tuud kanila. Nakabak sila kamumpaatan. Nahawn sila dayn ha lawm kalinduman, pa kasawahan. Amu kimuna-muna mumpaat. Iban labi-labi na tuud, sumanyang sila, bukun sadja di ha dunya. Salamat sila ha lawm sin kubul. Salamat sila ha adlaw paghisab. Iban pasurun pa sila pa lawm sin surga'. Salamat sila ha taytayan sila siratal mustaqim. Hati niya in manga bariman sila in nakabak kamumpaatan. Dayn ha sabab sin pamandu' sin Qur'an. Iban sin pamandu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibut, ibut. Ayaw taniyu pupukul ha Qur'an sadja. Bat sabab awn biya' nagguwa' manga tumpukan, laung niya di' na kita magkalagihan sin hadis. Qur'an na sadja. In ngan nila yan, Qur'aniyun. Na tabiya' katu', tabiya' in yan, manglaung sila. In nag-initiate kanila yan, manga tau puti', manga British. Di' na, ayaw na kaw na magparuli sin hadis. Oh. Di' na kaw, ayaw na kaw kimila ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayaw na kaw mag-recognize ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'an na sadja. Put mayan bang tatlurupun iban kitaun in Qur'an mahamulliya nasabbut in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nakapila sadja. Sarta' biyutangan pa hambuuk surah, Suratu Muhammad. Hambuuk pa surah. Ubus ayat pa, biyutang pa, Muhammadur Rasulullah. Oh. Pag'ubus, awn pa, dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala authority iban kapatut, isa-isa niya ra. Ha katan nabi, iban ha katan karasulan, isa-isa niya ra, in dihilan sin Allah Ta'ala kapatut, iban authority. Gumanap. Gumanap. Di' upama niya. In Qur'an namayta', أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم. Bang kamu na sumambahayang, hugasi niyu in bayhu' niyu. Ubus yadtu hugasi niyu in duwa bugtung niyu, tubtub siku. Ubus, sapuhi niyu in ū niyu. Ampa niyu laung niya hugasi isab in duwa siki niyu, tubtub buku-buku. Oh. Unu in hinang sin Nabi Muhammad, giyanapan. Mayta', awn authority dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dihilan siya kapatut. Authority niya yadtu. Bukun yadtu pagpalangkakan niya. Sa', hati niya ini dihilan siya sin Allah Ta'ala kahurmatan. Unu in hinang sin Nabi Muhammad, himugas na lima. Na, in manga maas-maas, subay laung niya salamun muna-muna. Salamun na in tubig. Salamun tuud in tubig. Laung ku, biya' laung ku, bapa', in pagsalam sin tubig. Biya' manga, "Assalamu alayki, ya ma'," bukun laung niya. Subay laung niya ini, "وسقاهم ربهم شرابا طهورا." Uy, laung ku na. Amu na kinuha ku na ako. Sa' way na tu sa niya. Sa' bang siya mag-akida bihadtu, amun sa kaula-ula, bang di' mabasa niya tu, di' masahin ini kuwan, di' masahin mag-ayil, amu in problem. Oo. So, masalam mu in kuwan, in tubig atawa di', way na problema. Sa' biyagnaan sin Nabi Muhammad, hiyugasan in duwa lima niya. Bismillah. Ubus ampa siya nanggumgum. Ampa siya nag-istinshaq, amu in pa ilu'. Ampa siya piyabayhu'. In ha Qur'an, tiyagnaan magpiyabayhu'. Hati niya, giyanap sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam in pa, amun ha lima, iban ha simud iban kuwan. Bihan. Na di' kita makajari mangasubu ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Uy, mayta' unu in kapatut mu magganap-ganap kaw? Di'. Ha jaman sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn manga kasahabatan biya', na diyaak sin Allah, diyaak sin Nabi Muhammad laung niya, "Magbagung na kamu, oh. Magbagung na kamu sin buhuk niyu ba?" Oo, biya'. Pasal ubus na nag-ihram na kuwan. Hindi ka maghajji ba tu? Atawa kan mag-umrah? Mag-umrah. Wayruun nagkaiba in manga kasahabatan. Laung sin bahasa-bahasa katu' sin kabataan, deadma. Manjari. Biya' sin sa kaula-ula, discourage in Nabi Muhammad. Simud siya pa lawm sin tent niya. Kumarayaw. Ya, pinaimukan niya. Na laung sin asawa niya, "Ayaw na kaw," laung niya, "masusa. Kadtu na kaw buha', ampa kaw tawag hangkatau, magpabagung kaw." Simingud siya hangkatau. Hati niya nakura' subay suntuan. Pagguwa' niya, limingkud siya, pagkuwan na. Bagung niya. Uy, na, naghinay-hinay na katan. Nagbagung. Na, kita' mu kunu'. Hati niya, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, himinang siya, ini laung ta, nakaganap siya, upama niya sara', ha tungud sin pag-ayil, awn hikmat niya. In manga sahabat, way nangasubu. Wala' sila nangasubu. "Oh, ya Rasulullah, mayta' mu ini giyanapan ini mamaymugmug, manggumgum, iban sin magkuwan?" Way. Mayta'? Bat sabab in hati sin bariman, ha? Magtaat na kaw, di' na kaw didiscuss. Magparachaya kaw ha wayruun na pag-alukakat. Dayn ha sabab yadtu laung sin manga sila ulama. In iman laung niya pagbasa, أن تؤمن بقضية, ha? ما الذي لا يطفو atawa لا تطفو إلى الذهن ليناقش من جديد. Yadtu bahasa Arab. In hati siya laung niya sin mag-iman, subay laung niya magparachaya kaw, magparachaya kaw hambuuk parakala', amun di' na mag-discuss, di' na mag-alukakat in pangatayan mu iban sin akkal. Subay nag-aakal. Bang laung sin pangatayan, amuna. La ilaha illallah. Ha? Upama niya. Walillahil masalul a'la. Laung sin pangatayan. Laung sin akkal. Na. Inda' sa pa iba. Aha. Atawa laung sin Tagalog, tingnan natin. Oo, yan. Research, mag-research na kita. May pangarutan na. Sa' laung sin akkal, ubus na. La ilaha illallah. Laung sin pangatayan. Manjari discuss ka duwa-ruwa. Di' pa yadtu laung niya kangānan iman. In pagngānan iman, nagparachaya kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha? Nag-aagad in pangatayan mu, ha? Tiyasdikan sin pangatayan, ha? Tiyayma' sin akkal. Ha wayruun na pag-alukakat ha antara' nila. Way na pag-discuss sin akkal, iban sin pangatayan. Bang awn pa pagduwa-ruwa sin akkal, misan da kaw biya' hanglu, di' kangānan iman. Di' masah, invalid, batal. Upama niya, qadiya, parakala' dakula', ha tawhid. الله موجود. In Allahu Ta'ala awn. Laung sin pangatayan, okay. Parachaya aku. Bang laung sin akkal, na laung niya kita awn tanawa. Di' kuanun na pangadjian na. Nagduwa-ruwa, awn pagsaksak, di' kangānan iman. Subay agad. Bang laung sin pangatayan, ha? Huun, parachaya aku in Allah mawjud. In Allahu Ta'ala awn. Wajibul wujud. Original. Way panagnaan, way kahinapusan. Kakkal salama-lama. In kaawn sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, way panagnaan niya, way kahinapusan niya. In yan qadiya, hati niya, piyarachaya sin ini pangatayan, manjari laung sin akkal, amin. Okay. Hati niya, mag-agad karuwa, mag-ata. Ampa bang awn pa pagsaksak, di' kangānan iman. Hikaruwa in Allah Subhanahu wa Ta'ala, من عظمته أنه لا يدرك. Unu ba siya laung? Di' magtatik pa in duhul. من عظمته أنه سبحانه وتعالى لا يدرك. Di' maghangin pa tuwan. At na parakala' na pula. Oh, iyaagaran pa hangin. Dayn ha kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya di' maabut. Di' mu kakitaan, di' mu kahamutan, di' mu masanaw. Di'. Katan sin amun laung niya lima, unu ba yan? Al-khawasul khamsa al-zahira. Ha? Di' kakitaan, katiga. Pangatud, pangdungug, di' kananaman, di' karungugan, di' kakinaman. Di' masanaw, di' kakaputan, di' kaulinan, di' pa abutan sin akkal pamikil, angan-anganun. Di' siya mapatta'-patta' sin akkal iban pamikil. Dayn ha sabab yadtu, bang awn humulug sin takbiratul ihram, awn nangaru kamu, ha waktu, jaman nakauna, di' na kita magngan sin tampat. Ada kamu nagurung. At iban di' na kita magngan sin ini, ngan niya. Laung niya, katuan. Kabutan pa aku. Uy, nangku. Ay, makusug. Black belt siya. Karatista. Black belt. Ay, makusug. Out na lang. Out. Musab tulo na pagkawala na rin manga iban ta. Awn ba tu tournament na mo, duminu? Tournament. Duminu. Na makati na. Magsuweri sa umbiya manga relax, relax. Nag-igman magduruminu kata. Katuan. Bayta' iya ku bang kimugdan niya takbiratul ihram. Laung ku, takat. Mayta' in pangannal mu, in aku ini makahati. Parkala' duminul aku, makahati-hati aku. Sa' aku in ini diya, oh, busit aku ha tournament. Laung niya, seriously speaking. Seriously speaking. Laung ku biya' ini. Baytai aku biya' diin in kaagi mu humulug sin takbiratul ihram. Ampa aku imiyan, huun, ha? Bihan, atawa bihan. Atawa bihan. Awn, tiyan na, tunga'-tunga'. Laung niya, katuan ikaw maglangglong, kili kita. Basta. Na laung niya, maluman ka ba? Hulugan na laung. Ay, naku, maluman. Laung niya, katuan. Allahu Akbar. Biya' da sin takbiratul ihram. Way di' sa biya' manga tagtik niya. Sa' awn niya laung, Allahu Akbar. Subay tumagtik. Tabiya', katus tabiya', awn biya' tu. Awn niya sa, biya' slide pababa'. Sa' bukun sa tau Basilan. Sabi tau Basilan, slide din kabtangan niya, manga kabug, kabig. Biya' in kabaw, katu', kabaw, in kailan kabaw. O, hati niya mag-slide ba? Manjari bang humulug takbiratul ihram, dugaing siya min kaniya. Allahu Akbar. Bilal damikkiyan. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biya' sa iyo. La ilaha illallah. Da, di' kita imiyan batal yan. Kasi magawa' sila niya. In Sayyidina Bilal ibn Rabah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hati niya matarrang na. Bukun slide. Manjari. Laung niya katuan, in kāku', pag-ubus bang aku humulug na takbiratul ihram, awn kakitaan ku maglambitung ha lawm sin mata ku, in warna' niya gaddung. Biya' sin kolar, sin hambuuk taymanghud, gaddung, ha? Na, gaddung. Biya' maglambitung. Laung ku, maap. In kaymu, ikhlas tuud kaw masubu. Laung niya, "Hu, lillah." Na, di' na kaw mangdada' kāku'. Una-una ku bisan pa kami mangdada'. Di' na kaw laung ku mangalu. Una-una ku bisan pa kaw mangalu. Wajib subay siya baytaan. Laung ku, no. Bat sabab, adakala makahuna-huna siya in maglambitung biya' kulul gaddung atawa mapintuhan. Na in ini, in aturan sin amun ini, in laung ta, bukun sadja takbiratul ihram, amun pagtawhid, atungud sin pagtuhan, laung niya, كل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. In katan sin amun ini abutan sin akkal mu iban pamikil mu angan-anganun, tumtuma, in Allah Subhanahu wa Ta'ala bukun yadtu. Bukun. Sabab, bang mu iyabutan sin akkal mu in Allah, sakaula-ula kiyarausan mu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat makaraus. Di' siya karausan. Dayn ha sabab yadtu, bintung kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya kita sumurindil. Rahmat sin Allah Ta'ala, papasurindilun kita. Di' kita papaatuhun. Baba kita yari pa dunya. Hati niya in manusiya' makajari pa magtawbat. Sa' bang didtu na ha lawm sin kubul, biya' diin pa kaagi, magsurindil siya didtu, atawa ka magtawbat. Way na. Sa' baba yari pa. Yan. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Dhariyat. Awn kan Suratul Dhariyat. Laung niya, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sipat sin manga bariman, nasabbut di ha ayat ini. Amun manga bariman laung niya, muhsinun. Kaiman tagtuni. Para man, bisa sila. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. Hati niya di' ta na paluahun in kuwan niya supaya di' magtuy masigla. Sabunnal tuud in manga bariman. Ha? In sila ha lawm sin surga', iban kasuba'-subaan mag-anud dayn ha baba' sin astana' nila, iban ha kid sin astana' nila. Bat sabab awn mag-anud dayn ha baba', amu in suba'. Hangkan جنات تجري من تحتها الأنهار. من تحتها الأنهار. In surga', magdagan dayn ha baba' niya. Hati niya ha baba' sin astana'. Amun astana' niya, in palace niya. Tau surga' kaw. Allahu Akbar. Amin. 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 Di' maluman mag-amin yan, ada kalalas. Oh, ya, amin. Ha baba' sin surga' yadtu magbunsuwang in unu, in suga'. Awn isab ayat. Ha? جنات تجري تحتها الأنهار. Wayruun na من. Hati niya dayn ha kid. In surga' magdagan dayn ha kid. Biya' sin apa, salas-salas kaw yaun biya', duun kaw gawnan niya biya' sa umpama. Na, in alun magdagan dayn ha kid. Bukun dayn ha baba'. Na, manjari. إن المتقين في جنات وعيون. In manga bariman, nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sila pahulaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin surga'. Amun ini magdagan, magbunsuwang dayn ha baba' sin astana' nila, in kasuba'-subaan. Mayan manga suba'-suba' in bayta', in bayta' katu' sin Allah Ta'ala. Bat sabab duun kaw makaba-relax. Duun kaw ma-relax. Dayn ha sabab in manga billionaire, manga American, manga Russian, manga European katan, amun ha lawm sin daira, mangi' sila island, manga undapat, bang makagaus mangi' island. Didtu sila humali-hali. Duun iban buhangin-buhangin, iban manuk-manuk, iban kuwan katan. Wayruun manga signal, way cellphone, way unu-unu. Maka-relax sila didtu. Na, laung sin pagkatu', Allahu Akbar, in puu' yan laung niya, Masha Allah, surga' na sa. Manjari. Sipat, ha? Tat, ini sumunu'. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم. In sila magtayma' na sadja. Magtayma', magtayma'. Way hugna', magtayma' na sadja. ما آتاهم ربهم, amun dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila. Dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila. Magtabuk na sadja sila, in dirihilan. Amun Tuhan nagpapanjari kanila. إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. Hinduan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw kaw duun ha pagka-Muslim sadja. Subay kaw madtu pa lambang hikaduwa. Muslim, bariman pa. Muslim, mu'min. Pag'ubus, bang kaw Muslim, mu'min na. Awn pa hikatu. Muhsin. Amuna in muhsinun, nagdara sin ihsan. Subay kaw mag-level up laung sin kabataan. Dayn ha pagka-Muslim, madtu pa pa amun pag-iman. Pag'ubus yadtu mahinang na kaw muhsin, nakara na kaw sin ihsan. Amuna in, إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. In manga tau surga' yaun, ha waktu sila didtu ha dunya, bukun sadja sila Muslim. Muslim pa, bariman pa, muhsin pa. In hati niya, muhsin, narara niya pa in ihsan. Ihsan. Kaingatan niya in ihsan. Tiyapsilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in ayat. Siya na in nanapsil. Tiyapsilan na magtuy sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. In kaawnan sin manga muhsinin, amun manga sila manusiya', amun manga Muslim bariman, ha? Tiyu'-tiyu' in tug nila. Bang duun. Mayta'? Magjaga-jaga sila. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Kulang in tug nila. Dayn ha sabab in Rasul sallallahu alayhi wasallam, kumulang siya magtug, bukun tantu matanam. Unu ba in pagkakulangan nila? Sa isip ko, sa isip ko, hinang sa turing din ko, na, kay pati namin ini kulma, di' magtug kiwan, yan nyaman niya. Bukun kutsun. Bukun. Awn nakapuk na kauna yadtu, tilam kung katan. Siklap pa. Oh, mayat tu. Maabut sambil maglain in pais sin Nabi Muhammad, bang siya kini, tapi tampun na yun. Mayta'? Ha supaya siya di' makahaluk. Na tabiya' na, tabiya' in kita ini, agad in tinawaran ku. Wala' kaw estudyante balik, kuwan. Lawagun kami matanam iban mahaluk kita. Kami kutsun. Kantil laung niya ispiring king. Ha? Ispiring. Duwa pangkat pa tuwan, di' ha? Amun di' magkuwan-kuwan, iban pa sin aircon. Allahu Akbar. Iban pa sin comforter. Bukun na habul. Oh, in habul na kaw na, kami na habul kamaasan, biya' sumud kaw pa lawm. Biya' tahi, bihaun, bihaun. Biya' kutsun ba tu? Yan maglawag sin kataman. Manjari, unu in labas niya? Tabiya', gatus tabiya'. Agad ibarat ku ba? Makahaluk man, di' na makatahajjud. Biya', atawa ini mali' in subu. Mahinang balik sa gunung katunga'. Di' siya makasayu sin kuwan. Sabab, na, kutsun. Iban sin aircon, iban nagkatahun pa sin comforter. Na, awn niya iban pa gadget niya diha, iban music-music niya. Yan, hiyuhulat in kuwan, matug siya. Yan. Awn pa manga in kuwan niya, biya' katu' ini, unu ba, TikTok, TikTok yan. Na, yan. Maglugay sa siya makatug. Na, TikTok, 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 na, atoho. Sambil malawa in subu. Na. Manjari. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Ha? In asal-asal niya, in original, in asal-asal niya. Puas sambahayang Isa, allowed na kaw matug. Misan kaw di' magbiya', di' na kaw magdusa. Tug na. In importante, magsambahayang, magbati' kaw isab subu. Atawa makatahajjud kaw, labi afdal, sunnat. Sa', basta subu, subay kaw makabati'. Hati allowed na kaw matug. In manga muhsinun, in manga muhsinun, amu in nagdara ihsan, ha? Kulang in tug nila, magbati' sila. Magbati', mayta' magjikil sila. وبالأسحار هم يستغفرون. Bang sila magjaga mag-istighfar. Parahal bukun wajib in mag-istighfar kanila. Makajari na sila matug. Makajari na. Sa' ganapan nila istighfar. Parahal bukun wajib. Amu in hati sin muhsinun. Biya' sin upama niya magpitla' kaw. Laung sa upama in ustad mu, bina, laung in pitla' taniyu bihaun, ini magkulang maglabi, manga 100 kayman da, pilak. Kulang na 200 itu. Ha? Oy, tumaka 200. Ay, yan itu. Daan na kalibu, pagkailu na. Ay, yan itu, pitla', daan na kalibu. Lasu. Bang kinatawhan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti parakala'. Ha. Ay, yan, kulot, no? Napitun na ito. Hati niya, kayman, labihan niya kayman. In kayman yadtu, ihsan. Muhsinun. In wajib kaniya in pitla' sa upama in jangka niya, atawa jumakat siya. Laung niya, in jakat sin sin niya, 1 milyun. 1 milyun sin niya. Jakatan niya pagpus kami ini, pagbuat sin haul, kawan tag 5,000. Laung niya, "Tuwan, magmaap da kuman. Ustad Dayton, ay in jakat ku, kawan tag 5,000. Iban pa sin 2,000 ini, palabi-palabi. Adakala, na sa' aku nagkira. Bang sawpama, tabla ra in kira ku, 1 milyun, kawan tag 5,000, in 2,000 yan, sadakka na." Amu in 2,000 yadtu ihsan. Na laung niya, "Ustad Dayton, ikaw in bahala' magpampit-pampit." Manjari bahala' in Ustad Dayton, kawaun in manga 900,000 yadtu. Pampakita pampit sin 100,000 yadtu yan, kuwan-kuwan. Atawa magtunga' na, ha? Manjari. Na, basta in palabi yadtu, na, manjari. In dum yadtu, makajari na siya magtug. Sa' himinang siya sunnat pag-istighfar. وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. Apabila siya mag-usaha, maglawag rijiki, ha, hihimmat niya in manga barhajat. Bibilang niya sa kaula-ula taga lamud, awn kapatut. Bukun ba siya laung sin Tagalog makasarili? Hindi makasarili. Ano yun? Barang niya sa din kuwan niya. Oh, importante yun na, kung ano. Oh. Ay, katuan na yan, tao na. Ano, kapil na ba? Oh, ay, ano ito? Tissue pa. Ay, kapun, no? In manga bar-iman, iban muhsinun, hihimmat nila. Awn bahagi' sin manga barhajat. Kiyatau-tauan nila. Biya' kan Salman Al-Farisi. sahabat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bahagi' niya magtū. Bang niya 30, watong, ha? Na, mahindan. Laung niya, rang na gastu-gastu. In 10, hitaw. Bang biya'-biya' ulang tabang. In 10, i-reserve niya. Kalu-kalu harang diyan, tuwan, "Assalamu alaykum, salam warahmatullah." Awn tuwan, style didtu ba aku? Didtu sa Sambuwangan, di' manga awn di' sabdi. Ikaw, in nakauna tulung niya, biya' di' laung niya, katuan, awn kanduun. Biya' manga labi-labi, katil ko ba? Ha? Biya', oo. Biya' mo na. Ba'gu na bihaun. Di' na kaw iyanun laung niya. Awn kanduun, kati kaw, biya' manga kuwan duun. Tingnan ko, pamiista. Na, biya' di' makati kaw, manga awn labi-labi duun. Di' na kaw na. Upama niya. Laung pa sadja, ayun ko. Laung niya, mangibil ista. Ha? Oh, biya' manga labi-labi duun ba? Oh, kaya kamaluman. Bihaun ba'gu na. Iyanun mu na sadja in kuwan. Sadja itu, laung ku, katuan. Assalamu alaykum, wa alaykum salam. Laung niya, "Uy, yari kaw tau." Oh, manya, sumambung na dyan. Bekenemen. Bekenemen. Maynu aku laung ku manga, unu in bekenemen. Iyasubu ku in manga bata' pagdatung pa bay. Di' ku katihan. Bekenemen. Bahasa unu yaun? In hati niya laung niya, ama, baka naman. Hati niya, bang ta sinugun, nakalu-kalu awn duun. Wala' direct. Okay na rin katuan. Bekenemen. Unu aku. Bang atu kiyahatihan ku, utang ku itu, wala' ku kiyahatihan. Ay, ay, ay. Laung mu ini. Sambungan bisa. Bekenemen. Jadi na ku sin dalil pagpainsaf. Hipagpasurindi. Na sulay niyu na kunu' ingatan niyu in hakikat sin nyawa niyu, ha lawm sin baran niyu yan. Sulay niyu, na di' kaingatan. Mapun in ulama iban sin scientist katan, lumawag sin unu in hakikat sin nyawa. Amun nyawa jismani, nyawa sin baran. Amun hiyuyup sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha apu' taniyu Adam, in kitaniyu hiyuyupan nila sin manga kamalaikatan, amun ini, laung ta, in amun in responsibility nila maghuyup nyawa. Awn kanda Ustad Mubin, Ustad Jaitun, awn kan Ustad Mubin, awn kaniyu katan. Awn, tiyap-tiyap hangkatau. Awn da isab kanila, amun bukun bangsa ta. Awn kanda Rodriguez, awn kanda Manix. Awn kan Sara, awn kan Duterte, awn kan Isko. Sibu' yan. Mayta'? Piyapagsibu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لأنه رب العالمين. Sabab karna' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in Tuhan, tag-atasan iban nagpapanjari ha katan, Muslim, kafir. Dayn ha sabab yadtu, piyagsibu'-sibu' niya, di' nila nyawa, nyawa, karagbus. Di' sa kaw lala common, piyagsawahan. Na, sumagawa' tumtuma. Aniya makita', sa niya masigaw. Ayan, ayan, ayan. Na, laung niya ka, ayan, ayan. Ayan, sa, ayan. Ayan, malambok. Ayan, sa, ayan. Pinataw lang na. Na, unu yadtu, awn di' katu', way yadtu kanila. Ya, masigla in tayo yang manawa. Kaya ang pagpili sila kita. Unu yan, unu yan. In nyawa jismani, amuna in piyagsawahan sin kita iban sin sila. Otherwise, laung sin bahasa Anggalis, di' kaw makahiwal. Dalan na kaw makakita', makapamikil, ha, makapagplano, ha, makahiwal kaw sabab sin yaun in nyawa. Bang wayruun na duun in nyawa, ha, nasalay na dayn ha jasad, patay na, mabiya' na kuman kaw laung niya, digpi' biya' sa sanding. Aw, digpi' biya' sa sanding. Bang mu itu, bichara di' ba? Sa', biya' na sin agi, awn kan, awn di' katu', wala' didtu kanila. Unu? Amuna in pagngānan, ruh, la ilaha illallah. Di' makapa. Di' man makita' kayu, dana ku kili. Allahu Akbar. Piyaksaan na ku. Ruhul iman. Nyawa sin pag-iman. Awn pa yan, ruhul Qur'an. Sa' awn pa matindi, mas matindi, hindi katu', amun di' makuwan tu. Laung niya, ruh, ruh. Nyawa sin nyawa. Nyawa sin unu, nyawa. Sa' kaula-ula, amun nyawa, piyagsibuan ta, iban di sin didtu kanila, sibu', isukan pa sin Allahu Ta'ala, nyawa. Original. Di' masalay dayn kaymu. Di' mabutas dayn kaymu. Mahinang mu passport atawa kan visa atawa ini kuwan katarangan, manuytuyan kaw pa lawm sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Malayu' pa in checkpoint. Malayu' pa tuwan. Hindi ka tuwan checkpoint, pasuksukun na kaw pa kuwan. Yadtu di', malayu' pa. Manga 10 kilometer pa. Atawa manga 500 kilometer. Oo. Palanggal ka. Dana kay pwede magleman-leman, jud. VIP. Sabab in diyara mu, ruh la ilaha illallah. Allah. Na bang in ruh sin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ha? Amu diyara mu, amuna in ruhul iman. Amuna yan in dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala special. Bat sabab duwang kaginis in dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kaisa, ata rububiyah. In hikaruwa, ata uluhiyah. Unu na duwang kaginis. Bat Tuhan ay yan isab. Yan rububiyah itu, ay yan isab. Oo. Hati na, papunduk ta na. Ha? In hati sin ata rububiyah, dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagka siya in nagpapanjari, siya in nagpalahi ha katan manusiya' mari pa dunya, sama sibu' sila. Amuna in biya' sin pagngānan ta, nyawa jismani, ruh jismani. Hanya masigam, hanya isab makita'. Wala' pa, wala' piyapagpantas tiwas. In suga, upama niya, sibu' da. Simila', ha kawman sin sila, simila' di isab bihaun, no? Unu ba in ngan sin kawman ini? Mama. Ha? Town side. Town side. Atawa side town. Whatever. Ini hakiki ini. Hakiki laung niya sin ini, kuwan sin daira. Hindi ka hakiki. Amura in suga didtu simila' kanila, amura in suga simila' didtu. Sama sibu', mayta', ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لأنه رب العالمين, siya in Tuhan nakapanjari katan. Manjari, in dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ata uluhiyah, special. Awn sarat niya. In sarat niya muna-muna, taymaun mu in panawag-tawag sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bukun in daghal mu, wala' mu pa in daghal. Bukun material, di' matusang yun, yun, di'. Hati niya pahayang mu in daghal mu. Manjari makasud in hidayat, ha? Dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, duwa in maana sin hidayat. In hati niya, hikaisa, amuna in hidayat pamandu'. Amuna in hiyangla' pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In Rasulullah manghindu'. Amuna in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? وإنك لعلى, astagfirullah. إنك. No, no, ambu, ambu. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Iban sabunnal tuud, O Muhammad, in ikaw yan mattan makahidayat pa dan mabuntul. Hati niya, amawa iya makita'. In pagsambahayang kami sa itu. In dan pa pag-iman ta, biya' ini. In pag-Muslim, biya' ini. Subay kaw magsahadat. Mamayta' in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Duun man kaw, Muslim na. Sunuan pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk pa isab hidayat. Amuna in biya' sa sin guru ta kari. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. O Muhammad, in kaw na tuud positive, tantu tuud makahidayat kaw pa dan mabuntul. In sumunu' ini bukun na suku' mu Muhammad, negative na kaymu. Sabunnal tuud di' kaw makahidayat pa hisiyu-siyu in kabayaan mu. Buwat malaingkan Allah Ta'ala in manghidayat. Hati niya, di' kaw makapasinup sin pag-iman pa lawm sin pangatayan sin hisiyu-siyu kabayaan mu. Ini yan suku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in Abu Talib, sung na mapatay, sung na mawapat. In Abu Talib, o, kadtuun sin Nabi Muhammad, "Ya am, panyabut pa kaw? Bang di' kaw garanto lagi ku." Pamung sa kaw, "La ilaha illallah." Sung-sung in la ilaha illallah, makuha man dahil sin Abu Lahab, di' kaw mang sa' pa sa'. Kita pa laung niya ikaw maas. Magad kita hambuuk anakun. Wala' piyagpangkat bang biya' katu'. Allahu Akbar. Way piyagpangkat laung niya, in kita maas. Tumaalluk kita. Hiyanduk pa in uta. Atawa kumahagad kita magad-magad hambuuk anakun. Yatim pa isab. Na di' siya makakabtang sin la ilaha illallah. Sambil iyabutan siya yugtu in napas niya, wala' niya kiyakabtang in la ilaha illallah. Parahal kabayaan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mamuslim hi Abu Talib. Bat sabab amun nag-ayuput kaniya. Ipat siya, piyalabi pa siya dayn ha manga anak niya. Na amu in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إنك لا تهدي من أحببت. Bukun suku' mu, Muhammad. Amun manghidayat kaw, magpasinup sin pangatayan mu kan Abu Lahab, atawa hisiyu-siyu in kabayaan mu, kanungnungan mu, kalasahan mu. Bukun suku' mu. Pila sadja in asawa sin kanabihan, miyatay ha kakupuna. Nabi Allah Lut. In asawa niya, tabiya' datus tabiya', kapir dakula'. Mangasig-ngasig pa biya' nakausugan. Ubus awn tiyatawag-tawag nila bihan biya' magtuy style kata. Yan ang kita magtuy, biya' magtuy. Dakal nila ka. Alah niya maksiyat. Nabi ini kuwan. Inu na ba? In bana, nabi. In Nabi Allah Nuh, damikkiyan. In asawa niya, amura, wala' niya. Parahal in Nabi Allah Nuh, tagaran niya, pamilya pa magtiyaun, ubus sambil maurus, ubus mag-anak, ubus mag-anak, tagaran pa. Iyabutan siya 950 tahun. Tiyu'-tiyu' da in niya. Pataas sin adjung. Amu in naglatap na in kuwan. Mismu anak niya wala' miyagad. Na in maas ini, bijantung niya sa in anak. Similawak siya pa Allahu Ta'ala. Naglatap man, yadtu in anak niya nangamba'-ngamba'. "Ama', ama', ama', unu ba yaun?" Ya. Nangamba'-ngamba' na. Na, similawak siya. "O Tuhan ku. Ahli, ahli. Family ku, family ku." Siyambag siya sin Allahu Ta'ala, إنه ليس من أهلك. إنه عمل غير صالح. Bukun siya laung niya tarbilang ha ahli mu, atawa kan anak mu, atawa kan family mu. Bat sabab in kakahinang niya, bukun salih. Opposite. Bukun siya hinang marayaw in hinang niya. Hati niya talih. Bukun salih. Na, in dugaing in salih, dugaing in talih. Tabiya' katus tabiya', tabiya' katus tabiya'. Awn bilang nagbang. Di' na mu kunu' pagpatugtung. Subay tuud pabuntulun niya. Pabuntulun niya, subay. In correct, حي على الصلاة, sad. حي على الصلاة. Ha? Sad. Sedih sebenarnya tu. حي على الطلاق. Oh. Hati niya bukun ta panggura-gura. Sa' mura-murahan nagdurungug siya sin live yaun. Atawa ini record yaun, i-upload yaun, ini tuwan kay itu. Karungugan niya, "Una sa atin niya." Na laung niya, mayta' kali isab na maanu, matiit. Oo, dari Indonesia, Malaysia. Ada kali pagtiit, ito nagkangi' na, bang malaas niya na mingkuan niya, magkangi'. Maig in sakit-sakit niya, in حي على الصلاة, mahinang na حي على الطلاق. Na, إنه عمل غير صالح. Way. Hati niya, in pamilya, ha pangatud sin Islam, labi mapuuk in ini, labi mapuuk in pag-iman dayn sin dugu'. Mapuuk in pag-iman dayn sin pagsugpatan ha dugu'. In Militan, bukun kari yan. Blood is thicker than water. Bukun kari. Hati niya in unud, labi mapuuk dayn sin tubig. Mapit sa in dugu'. Ha Islam bukun. Labi mapuuk in pag-iman. In kitaniyu ini, nangaku bariman, mura-murahan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pag-iman taniyu, in kitaniyu, manga anak sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In tanda' niya, in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. Bukun laung niya in kaawnan sin Rasulullah, ama' sin hangkatau dayn kaniya, kaysa, kung sa adapted niya, bakas, bukun laung niya. Batal. Bukun in Rasul sallallahu alayhi wasallam ama' sin hangkatau dayn kaniyu. Dayn ha manga kausugan. Bukun. ولكن رسول الله, malaingkan in Muhammad, Rasul sin Allah Ta'ala. Hati niya in kamu yan, manga anak sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hangkan sin pag-iman. Sabab sin pag-iman niyu, iban sin hinang niyu amal salih. Bukun biya' sin anak sin Nabi Allah Nuh, na bukun marayaw in amal niya. Na, out siya. Na, dayn ha sambil amaun niya, hi Abu Talib, wala' niya nakuan, napasuringgil pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bukun suku'. Na pag'ubus, isung-sung ta dii. In sipat sin manga bariman, biyayta' sin Allah Ta'ala di ha panagnaan sin ayat. Ha? Sigla-siglaun ta tiyu'-tiyu'. Supaya kamu di' maboring. Sakurang-kurang tu parkala'. In tu parkala' ini laung niya, basic. Biya' diin na ku sin basic. Amu na in parman sin Allah Ta'ala, sipat sin manga bariman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. In Qur'an Mahamulliya, hidayat, ha? Suku' sin manga bariman. Sila in makabak kamumpaatan. Sila in magkasannyangan dayn ha sabab sin panayma' nila sin agama Islam. Sila in magkasannyangan dayn ha sabab sin panayma' nila, iban pagbaugbug nila ha pamandu' sin Qur'an, iban pamandu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Manjari, ampa sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu in manga bariman yan? Sipat niya. Sakaula-ula, biya' da sin sakaula-ula. O kamu manga manusiya', lamud na, lamud na kamu kanila ini. Unu pa in tagaran niyu? Sila na ini manga bariman. Lamud na kamu kanila ini. Ya. Upama niya, biya' sin amun jamaa, laung ta biya' manga magtatablig, ha? Na, kuwan mu sa kan, abi-abi ku. Oh, laung na naman. So, yadtu pang-upama niya. Qiyas ma'al fariq. Biya' diin in parman sin Allah Ta'ala. In manga muttaqun, amun laung niya هدى للمتقين. Muna-muna, dayn ha tu, الذين يؤمنون بالغيب. Amu in sipat makauna. In manga bariman amuna in manga sila, amu in manga sila namamarachaya ha ghaib. Na, qiyas ma'al fariq. Kabalikan. Hati niya in iman, magparachaya kaw ha ghaib. Dugaing in ghaib, dugaing in ghaib. Unu na? Ay, yan sa ku. Sali, ay, kay sapsanan dito. Ay, yan sa patuan ito. Sali, pinaano kita? Dumaing ka, pinaano? Oo. Dumaing. Sa pinatarrama ka. Saddi in ghaib, saddi isab in ghaib. Saddi pa in ghaib, ghaib, saddi pa in ghaib. Oh. Ya. In ghaib, absent. Bukun ka. Tiyawag in ngan mu, laung niya, upama in ngan niya, Omar, high school. Laung niya present. Zaid. Oy, magkaiba. Oy, na, awn niya si, kuwan, si Zaid. Laung si kaiba, absent, ma'am. Ghaib. Absent. In yaun ghaib. In hati sin ghaib, hadir. Present. Dumain absent. Present. Hadir. Sumagawa' di' siya kakitaan. Di' siya kahamutan, di' siya karungugan, di' siya kananaman, di' siya abutan paragbusun sin akkal. In walna' niya, in lupa ragbus niya, in siya. Sumagawa' madtu na sadja supaya kaw masalamat kayha. Unu-unu katan ta magtauktuk atawa salla', madtu kaw pa parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ليس كمثله شيء. Wayruun hambuuk unu-unu. Ha? Wayruun hambuuk unu-unu biya' sin Allah. Wayruun hikapanghinimud mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala minsan hangtulang unu-unu. ولم يكن له كفوا أحد. Way, way, yes. Amu in puntukan sin ghaib. Amu in Allah. Na bang laung sin manga ulama, ghaib di' isab laung nila, absent. Absent. Pasal wala' siya duun. Ghaib. Ghaib. In Allah Subhanahu wa Ta'ala misan siya ghaib, yan siya salama-lama. وهو معكم أين ما كنتم. In siya yan nakasasalta' kaniyu, nakarurungug kaniyu, nakakita' kaniyu, nakaingat sin katan batin niyu iban sin lahil niyu. Amu pakalahil, misan in batin in rahasiya, kaingatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawnu-hawnu kaw tampat, nakatatampat, atawa hawnu-hawnu kaw situation, nakabubutang, hawnu-hawnu kahalan. Hangkan in duwaa sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. Allahu Akbar, hikmat dakula' sa yadtu. Ya Allah, ikaw ra laung niya in iban ku ha pagtulak-tulakan. Ikaw in iban ku ha pagtulak-tulakan. Manjari, manahan mu laung, makat-makat, bukun. Sabab niya piyan, kiyuan sin Rasulullah, siyugpatan. والخليفة في الأهل. Ikaw ra isab in piyaminan ku ha anak asawa ku. Narandangan na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mustahil yaun niya na kaymu yadtu isab nag-ipat sila. Mustahil yadtu isab didtu ha Sambuwangan. Manjari isab nakalikut kaymu diya Basilan. Bukun. Subhanallah. Na in kahugpuan niya sakup sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin pamalihala' niya, iban pangingat niya, iban pangatud niya. Sakup yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan parakala' mu. Lahil pa batin in katan. الذين يؤمنون بالغيب. Amu yan in muna-muna tuud subay hipagsipat sin Muslim bariman. Manjari pangasubu laung sin manga kaibanan. Kamu na in manga bangsa ta ini. Na biya' diin na kuman katuan in pagtuhan ta. Bang in Allah Subhanahu wa Ta'ala maabut. Di' na maabut sin amun katan, sipat in katan. Di' pa maabut sin akkal pamikil. In jawab sin manga ulama. Ha? Awn laung niya ta'aqqul iban tasawwur. In ta'aqqul, in ta'aqqul, kawaun ta tuwi siya. In ta'aqqul, in hati niya. In hati niya. Pakayun mu in akkal mu. Ha? Pakayun mu in akkal mu. Ha, supaya kaw, ha, makaragpak, madtu pa in Allah Subhanahu wa Ta'ala awn. Unu in kuwan. Unu in hinangun mu. Bugtuun mu ha lawm sin pangatayan mu, in katan ini di' maawn bang wayruun nagpaawn kawasa. Bang way nagpaawn, maawn yan. Unu, hiyulug sa tiyan taas langit yadtu. Manga microphone ini, kuwan katan. Bukun. Tiyap-tiyap yan naawn, hangkan yan naawn, pasal awn nagpaawn, amuna in Allah. Hikaisa, hikaruwa, di' magtikbi' in manga didtu in kuwan katan, sabab karna' isa-isa niya. Amura in Tuhan, imuulin sin kalangit-langitan, amura in Tuhan, imuulin sin gumi. Ha lawm sin kudrat iradat niya katan. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Buhi' salama-lama, bukun biya' sin kanila tabiya' yaun, magkamatay. Bang manga Hamis matay. Bang usa tu magbati' isab manga kuwan. Dayn ha sabab tu pagtambul nila katan kuwan. Tambul sa katan. Naglawag kami awliya na, para masi in kuwan. Inukam. Na, manggaw sila, sablung nila matay. O, yung magdala. Na, laung ku, mau sila sin parmasiya, o. Ya, kita is. Hikaruwa, abutan mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakayun in akkal mu, sabab karna', ha? Di' maawn in katan in awn nagpaawn. Hati niya awn kawasa. Sa' di' mu abutan tugilaun hisiyu siya. Dayn ha sabab yan, piyaluhay na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha supaya in ipun niya magsanaw, siya na in nag-introduce. قال الله سبحانه وتعالى: إنني أنا الله. Sabunnal tuud, aku na sa in Allah. Ayaw na kaw maglawag, ayaw na kaw magtali. Aku na in Allah. Tiyugila, tiyuban. لا إله إلا أنا. Wayruun na Tuhan kabakan niyu pagtag-ipunan, pag-ibadatan, sumbahun, agarun. Buat malaingkan isa-isa ku ra. Aku ra, isa-isa ku. Wala' in Allah Subhanahu wa Ta'ala, imiyan kami. Kami kapanjari, piyanaug namu' in Qur'an, piyanaug namu'. Sa' parkala' tawhid, di' siya imiyan namu'. Atawa kami, di', laung niya aku. Wayruun Tuhan mapagtag-ipunan, malaingkan aku ra. وأقم الصلاة لذكري. Palinduga in sambahayang, establish prayer. Bukun sadja hitunay. Hati niya sambil, ha ut sin waktu pa waktu, sakaula-ula nakaayad kaw. Di' kaw makahinang sin langgal sara' bat sabab biya' sin sakaula-ula. Masi pa kaw ha lawm sin sambahayang. Abangan na lang ang susunod na kabanata. وإلى لقاء آخر إن شاء الله سبحانه وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, manga katuan, insya Allah, kalu-kalu kabalik kami. Kalu mawn, makalugay-lugay katu' manga katuan sa karumakan. Na, mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, manga pagbukalan katu' sin Rabbul Alamin, in manga pangadjian di katu' kaniyu, sumilug pa lawm sin diri jantung natu', insya Allah, amu ini kadawhat natu' sin diri sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mawn in magsukul, na magmaap kamu kunsum, marayaw di' makakari tuwan sa journal, sila Lubus. Kulang labi makaratung sila tung bukun sala-sala, pa Sambuwangan. Biya' yan. Na, kunsum, sila di' mabaya' na kimagdiksun sabab dantian na manga in waktu sila magtay ng tat. Sila di' mabaya' mari, humadir karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mawn in duwa in nakatutuan, karay pala, karay pala, awn lecture ku didtu. Bang bukun umungan ta kaw. Allah. Salamat. Na. Tuwan. Insya Allah. Insya Allah. Bukal na. Na, gini. Pagka yadtu laung kami manga naglanat, minsan yan ang tapikiw, ha? Di' ku na isab ku in rasul katan. Oo. Di' isab manjari, hati niya, aku in guna katan. Aku pa in manghutba. Aku pa in الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول